nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga, ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni February shata 28 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata 6 da praw 2 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu hpan ni na namsi ramma lamang hte nawku hpung shiga, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 10, kaji 1 kaw nna 12 du hkra rai nga ai. Shaloi shi shanhte hpe, tinang a madu jan hpe jahka kau nna, kaga num hpe hkungran la ai wa kadai rai timung, shi a madu jan hpe shut ai amu galaw sai. Dinghku num mung tinang a madu wa hpe jahka kau nna, kaga la kaw wa ai rai yang, la shaw ai shahpyit mara galaw nu ai, ngu nna shadum ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi, hkungran ai lam hte jahka ai lam hte seng ai tara lam ni hpe i anhte na la lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta e, ya kun dinghku de taw nga ai, kun dinghku shagu a matu ahkyak dik ai, Karai Kasang a hkang da ai tara lam nan rai nga ai. Ndai tara lam hpe hkan lang hkan sa na lit kaba nga nga ai hpe mung anhte dum ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang e, anhte Katolik nawku hpung masha langai a matu, kun dinghku de ai shaloi, mayu dam a maga lahkawng yawng myit hkrum ra ai. Dai hte maren, kun dinghku de na matu num hkungran ai chyeju kumla hkam la ra nga ga ai. Dai chyeju hkam la ai shaloi, Yesu a malai rai nga ai wa jau hte Sadu akyu hpyi lawm ai hpung masha ni yawng a man e, hkungran ai chyeju kumla ga sadi hkam la ra nga ga ai. Dai ga sadi ni hkam la ngut ai hpang, num nnan hte la nnan yan hpe wa jau gaw, shan lahkawng hpe e Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka u ga, shaloi shan hpe tinang a madu jan hpe jahka kau nna, kaga num hpe hkungran la ai wa kadai rai timung, shi a madu jan hpe shut ai amu galaw sai. Dinghku num mung tinang a madu wa hpe jahka kau nna, kaga la kaw wa ai rai yang, la shaw ai shahpyit mara galaw nu ai, nga nna Madu Yesu ja ja dai ga sadi hpe tsun shadum sai re. Dai ga sadi prat tup a matu re hpe dum let e, grin nga ai dinghku ni byin hkra shakut sa nga ga law. Ya matut nna Sara Jawn Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, shinggyit uhpu uhpawng kata na ramma ngu ai ga baw de seng nna, matut kam karen ya mayu nngai. Tsawra ai ramma kanau sha ni, masha langai a asak hkrung bawng ring lam, masha langai a hten za hkrat sum lam ni yawng, masha langai a n galu kaba wa ai lam ni, masha langai a hkam jen lu ai atsam hte sak hkrung lu ai ningja lam ni yawng gaw, shi a kanawn mazum ai shingwang kata a ntsa madung nga ai lam langai mung rai nga ai. Ramma shagu, nye manghkang ngai lu hpran ai, madu hkum madu lit la lu ai, ngai sha nye prat a hkawhkam nga nna, dating sak hkrung chye nga ga ai. Kaja wa nga yang, tinang hkrai myi chyip hpran lu na matu, shakut nga let, lam dam nga ai ramma ni, manghkang ni a npu e lip hkrum nga ai ramma ni law law rai nga ga ai. Shinggyim uhpu uhpawng ngu ai hpe, hkrit na nga n ra ai zawn, kabai da mung n mai nga ai. Makau grup yin hta, tinang a lam kaja tsun ai ni nga ai zawn, n kaja tsun ai ni mung law law rai nga ai. Dai hta, madu myit n-gun atsam marai, n ngang kang taw yang, dai tsun jahpai ai lapran gaw byawng lawm mat na sha rai nga ai. Dai majaw, tsawra ramma ni, jaw ai masa lam langai gaw, ngai ngu ai masha langai hpe, ngai hpe tsawra ai wa, ngai hpe n tsawra ai ni gaw, hkrang shapraw dat nga ma ai. Tinang kaja yang baw n shamu ai nga tsun timung, tatut hta tinang kaja nga timung, htawt shamu mat ai baw ni law law rai nga ai lam, dum hprang de shakut sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Tinang hpe tsawra ai wa gaw, tinang hpe amyu mi mu wa ai ten, tinang hpe n tsawra ai wa gaw, myu mi mu mada nga na sha rai nga ai. Laga masha wa tinang hpe hkrang shatsawm hkrum taw nga ai nga yang, anhte ni gaw laga ni hte kanawn mazum ai lam hpe grai sadi ra na re ngu, shadum n-gun jaw dat mayu ai. Dai hta jamna hte bung ai masha ni ngu ai hpe hkaja yu yang, tsawra ramma ni, masha langai ngai kadai ngu chye na matu, laga langai wa ra nga ai. Lam nnan chye hkawm ai, ma langai lam hkawm ai nga yang, galaw chye ai hkrang hpe sadi mu ga na rai nga ai. Lagaw lahkam lahkawng masum htawt yang, hpang de bai nhtang yu yu re ai akyang, shi hpe yu nga ai. Lahpawk dum n-gun jaw ai nga yang, matut hkawm na, kataw mat timung, bai raw hkawm chye ai akyang ni nga nga ma ai. Hpang kaw yu ai masha n nga yang, dung kau dat chye ai rai nga ma ai. Dai ma kaji ni gaw shanhte a manu hpe kanu kawa ni a myi kata tam chye nga ma ai. Masha langai hku nna, tsa lam shatam hpring, sak hkrung lu na matu, tinang hpe hkap la ai uhpung langai kaja wa teng sha ra kadawn nga ga ai. Tinang hpe kam nna hkap la lu ai uhpung kata hta anhte ni gaw madu hkum madu kam ai lam nga ai ni, tinang a manu hpe chye nna, manu nga nga, sak hkrung lu ai atsam nga ai ni, byin wa lu na, rai nga ga ai. Dai majaw, tsawra ramma ni, masha lapran na masha langai, anhte ni ra ai rai timung, n ra ai rai timung, hkap la ai rai timung, n hkap la ai rai timung, anhte ni gaw uhpu uhpawng kata hta matut nna, sak hkrung ra na rai nga ga ai. Dai uhpu uhpawng kata kaw na sak hkrung let pru mat wa na ngu gaw n mai byin ai re majaw, gara hku man ap hkrum ra na ngu ai ladat ni hpe tam ra na re ngu, shadum n-gun jaw dat mayu ai. Bai, masha shagu hta nga chye ai hkrit myit hpe bai yu yang, tsawra ramma ni shinggyim kanawn mazum lam hta ngai kadai rai ngu ai hpe makoi magap da chye ma ai. Mungdung lam yan gaw, ngai ngu ai masha hpe n ra shawng na tsang nna, ngai ngu ai lam hpe n shaw madun ma ai. Dai rai yang, kanawn mazum lam hta makoi magap lam hte e myi man kup da chye nga ma ai. Ngai ndai hku tsun yang, shi ra na kun? Ngai ndai galaw dat jang, shi pawt mat na kun? Nye a lam ni tsun dan yang, ngai hpe shi kam sa na n rai nga ai, ngu ai hkrit myit ni hte makoi magap da ai mungkan hta sak hkrung hkawm sa nga ma ai. Dai hkrit myit ni a majaw, anhte ni gaw wang lung wang lang n rai mat ai hte, pyaw ai lam, chye ai tsawra myit ni a lam ntsa, n lung lu nna, bawng rin raw jat lam ni ngu ai hpe mung, tat kau ra mat nga ai hpe, dum hprang shangun mayu nngai. Kaja ai lam ni sha madun dat e kanawn mazum ai hte, lani mi ten, ngai ngu ai masha dan dawng wa ai shaloi, manghkang ni chye byin nga ai hpe dum ra ai. Dai majaw, tsawra ramma ni, jet ai lam gaw madung re ngu ai hta, tinang hpe kaja wa, wang lu wang lang, bawng rin shangun na, kanawn mazum lam gaw makoi magap da ai lam n nga, jet ai ngai ngu ai masha langai hku, jaw jaw, sak hkrung nga sa ai lam rai nga ai. Tinang a myit sawn lam, hkam la ai lam, kam ai lam ni hpe jaw jaw jahkrat madun nna, kanawn mazum ai lam gaw, langai hkrai hte sha n lu galaw lu nga ai tinang maga, jet ai tara hku asan sha hkrang madun ai shaloi, hpang langai wa mung madi shadaw karum hkrang madun ra na rai nga ai. Byin wa ai lam yawng gaw, kaja ai hku sha, hkam la shangun ai n rai nga ai, jaw ai shut ai, kaja ai n kaja ai ngu gaw nga na sha rai nga ai. Dai majaw, madu hkum nan mung, shi a mabyin masa lam chye na ai rai nga ai. Rai timung, madat ai wa a chye na ya ai lam gaw, shi hpe n-gun byin shangun nga ai. Dai majaw, tsawra ramma ni, shada htinghtawng kam let e, hkungga ai lam ni, chye na hkap la ai lam ni nga ai uhpu uhpawng hta, masha langai gaw jet ai bawng ring raw jat wa lu na rai nga ai. Ndai uhpu uhpawng hta nga ai ngai a matu, shingdum ai, wang lu wang lang lu nga ai ngu ai myit langai gaw, masha shagu hpe jaw ai mabyin masa hte jaw jaw nga nga, magrau grang ai myit hte sak hkrung lu na matu, n-gun jaw ya lu nga ai. Ndai zawn lu nga ai, anhte nang ngai ramma ni a shinggyim uhpu uhpawng langai gin shadat lu mu ga, ngu yaw shada let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai gaw naw shagrin sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Kasang a tsawra myit hta gwi ai sakse ni tai nga ga, nga nna Wa Sarabyin tsun dat ai shiga, Wa Sarabyin Francis kaw nna, lai wa sai laban shani e galaw ai Armed Force Jubilee Misa hkungga hta anhte a atsam hpe Madu hta ap da nna, n hkring n sa akyu hpyi ai lam gaw, anhte a magam bungli a matu n-gun atsam a npawt re lam hpe tsun lai wa ai. Bai nna, karum shingtau ya nga ai ni hpe Madu anhte rau rai nga ai zawn, shanhte mung anhte a hka-ang hta rai nga ai hpe tsun let shakawn ga hpe tsun lai wa sai. Wa Sarabyin Francis kaw nna Armed Force, Police and Security Personnel ni a matu galaw lai wa ai laban Jubilee hta San Yawhan a chyum mungga hpe lakap nna, Gennesaret hka makau hta Madu Yesu galaw lai wa ai lam hpe hpan masum hku nna tsun sang lang dan lai wa ai. Anhte ni hta yawng sum mat ai zawn rai timung, Karai Kasang jaw ai myit mada lam gaw hkam jan lu ai atsam hpe jaw ya nga ai. Shawng nnan hku nna, Wa Sarabyin kaw nna Madu Yesu gaw masha hpe hkinghka lu ai myi hte yu mai nga ai. Dai majaw hka hkin-gau de shana tup nga hkwi ai rai timung, n lu nna myit ru ai nsam hte shakaw na matu sa wa ai hkali lahkawng gaw, shanhte a nga rim ai singgawn hpe kashin taw ai hpe shi mu ai lam tsun lai wa ai. Madu Yesu shanhte hpe tsawra matsan dum ai myit hte yu taw nga ai re hpe mung tsun lai wa ai. Ndai zawn Madu Yesu shi myit tsang let yu nga ai hpe anhte mu chye lu ai hte maren, Karai Kasang a ni htep ai lam si mani ai hte tsawra matsan dum ai hpe mung galoi mung n mai malap kau ai hpe tsun lai wa ai. Dai hpang Wa Sarabyin gaw nsa sa n hkru ai ana a majaw, shi a mungga hpe matut nna hti shalai tsun ya na matu, Wa Sara Daw Kaba Diego Ravelli hpe tsun lai wa ai. Wa Sarabyin gaw lai wa sai lahkawng masum ya ram hta yu hkraw machyi ana byin da ai rai timung, shi galaw ang ai magam bungli ni hte zuphpawng hpe shi nga ai shara rai nga ai Casa Santa Marta kaw galaw lai wa sai lam mung chye lu ai. Daw lahkawng hku nna, Wa Sarabyin gaw Madu Yesu gaw Petru a myit ru myit tsang ai hpe mu nna, shi a prat a myit ru myit tsang lam ni hte mayak lam ni hpe rau garan kachyan na matu, Petru hpe hka hkin-gau kaw na hkali hte rawt nna matu tsun lai wa ai hpe, anhte ni myit dum ai lam tsun lai wa ai. Ndai lam gaw laklai ai lam rai nga ai hpe, Wa Sarabyin kaw nna tsun lai wa ai. Madu Yesu gaw anhte zawn n kaja na shut taw ai hpe, atsим sha rai nna, n yu shalai kau ai sha, dai na gaw n mai byin sai ngu nna myit daw nga ai Petru a makau de sa nna, shi hte rau aten jaw shaga let, shi hpe kalang bai hka hkin-gau kaw nna hkali hte rawt na matu galaw lai wa ai hpe, anhte ni matsing da mai ai lam re hpe tsun lai wa ai. Masum ngu na gaw, Madu Yesu gaw hkali ntsa hta du ai hte rau kalang lata matsun ai hpe Wa Sarabyin kaw nna madi madun lai wa ai. Madu Yesu gaw myi grip myi laman yu dat ai hte dai nga hkwi ai shana tup nga hkan dim hpa n lu ai majaw, shanhte a masin salum hta myit yawn myit n dik ai hpe mu ya nga ai majaw, shi gaw Karai Kasang a kabu gara shiga hpe htawn tsun na hte nsin chyip rai nga ai hte myit ru myit tsang lam hkrum nga ai hpe nhtoi jahtoi ya na matu, bai nna, anhte a prat hta mayak law law ni hta Karai Kasang a tsawm htap ai lam hpe tsun dan na matu hte, anhte ni hta yawng hkrat sum mat sai ngu myit la ai aten hta, Karai Kasang a myit mada lam gaw anhte hpe kalang bai hkam jan lu ai atsam hpe jaw ya nga ai hpe, hkali hku nna tsun shadum ya ai hpe chye lu nga ga ai. Wa Sarabyin kaw nna Karai Kasang gaw anhte a prat ngu na hkali de shang nna, anhte hpe shi a n htum n wai ai tsawra myit hte kabu gara shiga jaw ya ai hpang, galaw mayu ai myit ni bai shadut ai byin wa ai, myit mada ai ni bai nga wa ai, bai anhte a prat mung nnan bai gawgap lu ai hte maren, anhte a singgawn hpe kalang bai panglai hte mai jahkrat ai lam hpe tsun lai wa ai. Wa Sarabyin kaw nna, dai ni galaw ai Armed Force, Police and Security Personnel ni a Jubilee na Misa hkungga hta matsing hpa hku nna myit mada lam hpe tsun shadum lai wa ai. Wa Sarabyin Francis kaw nna magam gun nga ai ni yawng hpe shakram ai hte, shanhte a ap nawng ya ai hpe chyeju dum ai lam tsun lai wa ai. Nanhte ni a atsam gaw gwi ai atsam rai nga ai. Wa Sarabyin kaw nna anhte a mungdan hpe makawp maga shim lum lam matut nna galaw lajang ai, tengman ai hte tara rap ra ai lam hpe galoi mung manoi da nna, mung masa hte kanawn mazum lam hte seng ai ginlam amyu myu hpe hkap la nna, madang tsaw ai hku galaw ai sasana langai hku nna, nanhte yawng hpe kam tawn da sai re hpe tsun lai wa ai. Matut nna laksan hkring ni ritkawp tara ni gaw, nang kadai re ai hpe shapraw ya nga ai, dai gaw gwi ai atsam rai nga ai. Nang hkam la da ai ga sadi ni gaw n hkrup n kaja ai hpe mu nna, shiga jaw na matu sha n-ga, ndai lam ni yawng gaw n hkrup n kaja ai lam hpe tsun dan na matu mu ai sha n-ga, nbung laru a majaw htingnut mat ai sanghpaw li hta jawn nna, n hkrup n kaja ai lam hta n hkrat sum hkra galaw na matu mung ahkyak ai lam hpe tsun shadum tsun lai wa sai. Hpang shadum hku nna, Wa Sara Byin kaw nna, anhte mare kata ni hte makau grup yin ni hta tara rap ra lam hpe hkan sa na matu, nang nga nga ai hte makawp maga ai lam n nga ai ni maga de tsap ya ai lam gaw, anhte yawng a matu lecture, lesson rai nga ai ngu tsun ai. Anhte a matu mahkra hpe awng dang lu hkra sharin ya ai gaw mai kaja lam rai nga ai hpe tsun lai wa ai nga nna, Vatican shiga dap hku nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shadang, Shanhting Seng Wam shangwi shapyaw da ai, Madu a magam gun na ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza jau ginwang, Jeyang Hpyen Yen Damang kaw shanu nga ai, Sara Pita Nchyang Naw Mai gaw, lai wa sai, San Joaquin hte San Ana poi nhtoi hpe myit dum ai hte kanu kawa ni hpe shakawn shagrau ai chyeju dum poi hta, chyeju madu chyinghkai nu yan wa rai nga ai, Wa Hpungtau Nchyang Tu Joi hte nu Maji Hkawn Shawng, Wa Ji Maran Jan La hte nu lum Maji Hkawn Lum, mungkan ting na kanu kawa tai nga ai nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte du nga ai shara kaw myit ngwi myit pyaw simsa ai hte sak hkrung nga lu mu ga matu, laksan akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Aseng, Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, ngai hpe shangai chyinghkai ya ai tsawra ai chyinghkai nu yan wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Tsawra ai chyinghkai wa Joseph Labya Gamtawng asak galu ngwipyaw hkam kaja u ga, bai n nga mat wa sai chyinghkai nu Hkangda Roi mung ngwipyaw ai ja mungdan hta hpan sa nga lu ga matu, kyu hpyi dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau ginwang hkap ra sha ninghtawn Lailaw kaw nga nna ya, Lana Zup Ja, San Luka sha nhtawng IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, ya dai Yesu hkauna shakut nga ai nu wa hpunau ni yawng, ja kat ai nsi naisi ni hpe shu la lu mu ga, Karai Kasang hpe mung chyeju dum chyeju htang sak jaw chye ai ni rai mu ga, pu ba ai lam ni hkoi sai mat ai chyeju ni mung hkam la lu u ga, ya ten hta mungkan a hpaji hpe sharin hkaja nga ai ramma shayi shadang sha ni, jau tai jawng, mama tai jawng, chyum jawng lung nga ai ramma kashu kasha shayi shadang sha ni yawng, Karai a magam bungli hta prat tup ap nawng lu u ga, san seng san pra ai jau, brother, mama, tara hkaw sara ni byin tai wa lu u ga, laksan akyu hpyi n-gun jaw let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung Jau ginwang ya ten, Nhkawng Pa IDP camp Lawhkawng kaw nga ai Lucia Nhkum Roi Nu, Mai Jang Jawng Wang kaw nga ai Aba Nhkum Kaw Nan nta masha ni, Pa Kahtawng IDP kaw nga ai Hpubawk Nhkum Bawk Wa hte ning nta masha ni, Myitkyina de nga ai Hputoi Nhkum Lanu hte ning nta masha ni, ya ten hta lam amyu myu a majaw, myit gareng gari, yawn hkyen, myi ru shoi hpa hkrum nga ai, hpyen yen koi hkawm ra nga ai ni yawng a matu, Karai Kasang kaw na n-gun atsam ni lu la u ga, laksan akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Nbrang Yun Htang, Rosalin Labya Bawk Htoi ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Madu a magam gun na ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. taw re. Hkying mi tsang ai lam ni ngai hta hpring chyat de, nbung laru hka leng hta wa rai tim, Madu e, nang ngai hpe lam woi na, dingsa na a hpa e tu ngai hkan nang na. O Madu, nang hpe ngai tut manoi, kam nga na n-gun, atsam ngai hpe jaw rit, na magam amu ngai tut hkun hpai lu hkra, Madu e, ngai hpe atsam jaw rit. O Madu e, nye a sak hkrung lam htum hkra, na a magam amu ngai gun hpai na, nye atsam hte nye marai ngai hta nga, Madu e, ngai hpe atsam jaw rit. Nye hkying tsang ai lam ni ngai hta hpring chyat de, nbung laru hka leng hta wa rai tim, Madu e, nang ngai hpe lam woi na, dingsa na a hpa e tut ngai hkan nang na. O Madu, nang hpe ngai tut manoi, kam nga na n-gun, atsam ngai hpe jaw rit, na magam amu ngai tut hkun hpai lu hkra, Madu e, ngai hpe atsam jaw rit. O Madu, nang hpe ngai tut manoi, kam nga na n-gun, atsam ngai hpe jaw rit, na magam amu ngai tut hkun hpai lu hkra, Madu e, ngai hpe atsam jaw rit. Madu e, ngai hpe atsam jaw rit. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.